Beam of Grace Ministries, we preach none other things than those which the prophets and Moses said should come. That Christ should suffer and be the first to rise from the dead, and that remission of sin should be preached in his name unto all nations. You are welcome and we are glad you are here. Join us for today's Christocentric sermon. Mark 24, verse 25. But to tell us where you are, we end up on think and basis because the group ya kuti ni mawe yameneanenewa kwa nthawi yayitali but yali na chimasuliro china chametifunika vesi tamvesesa pamene tikukuka kuyenda ku mavesi ena. Luka 24 verse 25. Then he said unto them, all fools and slow of heart to believe all that the prophet have spoken. Uyu ni Yesu amene analangula mawu aya kuti opusa ndi ochedwa kumvesesa zamene aneneri anena. Kodi aneneri analunenera chani? Why bantu sibamvesesa na kukhala slow kumvesesa zamene aneneri anenera chani aneneri? So tikalipoenda kutali nizafuna tione First Peter atipaseko kumvesesa kwa mawu aya kuti pali zina zobisika pakati pa mawu aya ouliyayi. All these guys, my prophets, wenze kufunisisa nako kufunisisa zazi mzomene bebe baisa chani walita profesai wakakamba so wafunisisa kuja koma vintu vezofurika naine na vimvera hapo bazi vuto ni yakuti vanenera zazi mzomene zachitika bebe kulipe so walina kukumbwila kuja kodi hizi zintu zomene tinenera hizi kumba kwa hivi sitiza zipezi kuma tifunisisa na kusaikinga kukulogolo walaka koma hizi mbele but titipeza bwaji popeza ife tinenera chapi but wozisebenzesa sinefe ndiye pajamane Jesus awazoto simulipwe ndiwo wopusa because muli slow mukumvesesa zamene aneneri banali kunena wanzama nali chito kufunisisa zamene bachosa so bafunisisa nafunza kuti koma ichezo funika nayi nachiona na maso but problem yakuti nthawi simalola kuti bangachione chamene manenera but manenera zainu pamene muzabwera kuchiona but futi simumvesesa bwinobwino muli slow. Nchifukwa chake mukamboona apa kuti yes muchita profesai chani wakamba za muntu muzina ya Yesu. Ayu profesai za Yesu muzina ya Yesu zamene tichita swapa uya profesai zina yake mulieve ngatumba zulina mawu ya Yesu Kristo ndiye zamene nabele bezo kuchita but pamene bezo kuchitira aba bana benze bambiri Old Testament yonse so zenze muzituso uyu wanenako umalakai uja wanenako muli Joshua uja inonenako muli nani muli Deuteronomy Moses naye akambako kuja so zenze muzituso pati pamene wapwela so wapwela kumana patawi jani wakamba pachitu chimozi so zintu hizi simuzimvesesa. That's why kuti opusa wamene sakulupira wamene ali slow kumvesesa zamene aneneri anali kunakula 26 akuti sikoyenera kuti Yesu avutike zinthu izi pamatero pake angene mufulu wake ndiye zamene zinali kulakulidwa muzintuzwa uyu akambako apo uyu ayendokambako apo uyu akambako but at the end yonse wakakamba baja kulibe kuti unachokera ku town unachokera kwa Kalikiliki unachokera ku Choston but destination pamalo imirira ni pamozi pali Yesu. So once hawa zamene analukamba za Yesu kuvutisikira kwake pamatiro pake na kuzamjera ufuru wake
bakulakula mosiyana-siyana. So but the message yamene bachoka nayo pachimaliziro pachiza zonse ni Moses. Jesus Christ is the message. 27. And beginning at Moses, kujiamiliro kwa Moses, ukuni 5 books ya Moses yamene Genesis, Exodus, Numbers, Deuteronomy. Aya mabuku ya 5 kuyambira kuli Moses. Wakakamba kuyambira kuli Moses, wakakamba mabuku ya Moses yamene Moses analemba yali 5 kufikira kuti and all the prophet he expounded unto them in all the scriptures the things concerning himself. Okay, mabuku yose yana maneneri wonse yana nditu ati analukulakula zinthu zinati zimozi. Zinthu izi patananena kuti zinali muzituswa. Jeremiah anena uko, William anena uko, Kings anena uko, David Palasti paka yena kuti zonse izi zikamba zaine. So Jesus either and he expounded ichi chizungu chitatauza kuti kumasulira in detail bwino osasiya kanthu pasula kuti vantu vachitepanji vamvesese. So Yesu anakala pansi nakuyamba mauza kuyambira kuli Moses naneneri wonse analulankhula zaine, then anamba kuyamasulira apitiriza kuyamasulira kuti zikhalepo tuba vamvesese. Then izo zinthu vakazimvesesa ati zikamba zandani, zikamba zaine. Then ukaenda pa 44 Luka 24:44 ndipo pamene uona after anenera amasulira vaja vantu vamvesesa vakamba chani, I was yet with you. Izi ndiye zinthu pamene ndanena paja pamene ndali na inu. Apitiriza kuti bwanji that all things must be fulfilled which were written in the law of Moses. Zamene zinalembedwa kuli Moses zaine zifunika kufikirisidwa. Koti Moses wezolemba za Yesu, Moses eze kulemba na kulakalaka kuti izamene nilemba sembe naine panthawi pamene izamene nichosa zamene niuza vanhu ndankalapo anakalaka mutima ufunisisa. But panthawi iyo zikafika sulipo unenera vena wamene vazakugwira kusogolo. Moses na neneri vako mukamba zandana nikamba za ichi chilamulo ichi chifikirizidwa zamene ine nalemba kuyambira kuti kuli Moses. So izonse zinalisa kukamba za Yesu Kristu. Yes. So after awauza, after izi zinthu zafikirizidwa ukamba chani pa 45, then he opened their understanding. So after awauziwa, after abasekula manje nzeni wanamba kumvesesa bata kutini pa 25 wokusa oza meleza chitabwanji sakurupilira. So after kwamasulira vamvesesa ndiye manje pamene mbakola okay, so Moses nzolemba za Yesu. So tikaenda kuli Kings naye nzolemba za Yesu, tikaenda kuli Joshua naye nzolemba za Yesu. Batatika kufikira kuti ati walast ni Malakai anali kulemba za Yesu vamsekulidwa zenu. Fone sikaida hapo vantu vamvesesa kuti kufa kwake kufunikira uyu muntu kufa kwake kukisikwa masiku ya chitatu. Then after that muzalalikira mulalikira chani remission of sin, repentance and remission of sin, because mwachitira umboni zaisi pa 48 anamba kuti mwachitira witness zaisi. So after bazimvera bakurupilira mani baona kuti zonse amene vanalungulangula hapo okay kansi ni ifa yake ukisikwa kwa siku yake achitatu. Then parasi pakaina yes taziona ndiposo tichitira umboni kuti izi zinthu zinachitika zoona. So tipulele kukuzi 1:1 kuti pamene iye analukulangula nawo. So chinali chinthu chimodzi chamene sipanamvesese kamba kakuti
bezofunikira kubamasulira naye bakamamasulira manje bazayiwona njira. But aba baneneri aba ni ndani wamenebeze kulangula? Aba baneneri aba tapeza kuti beze kulangula za Yesu Kristo chabwino. Tiento ni Hebrews 1:1 tiona kuti aneneri aba Mulungu analangula kupitira muri maprofeti munthawi zosiyana muziduso zamene kunena uyu walangula kwaka bati pachimaliziro wabweresa pamodzi ili ukunye kunali kulangula za Yesu pa nthawi ija. So munthawi ija Mulungu anali kukamba kupitira mu aneneri alangula kuma fathers, ma Jewish fathers. Message nini? Ninenera chakuti ninenera futi chakuti our ma prophets ni Mulungu alangula kupitira muri ndani muri aneneri baja pengine lero pano ulangula bwanji. Tiento ni part 2 this time last days ya masiko malizira alangula bwanji alangula kupitira muri mwana wake analangula kupitira muri mwana wake inye last nikomalizira chimaliziro kuba kumalast anakamba kupitira muri mwana wake kuti chimpesesi zamene aneneneze kuchita kwati eze kukamba muma pieces muzituswa alangula kala kuomalizira kuti muri mwana wake. So pamene mwana wake akamba ndiye last ndiye final akamba asiriza ndiye aenda patawino akwera bwanji akwera manje kulichani muri mzimu woyera panya tikaverenga John 14 verse yake ya 18 pamene anana kuti nienda but nikwereranso nzakhala na inu. Ndiye pano pasiku ya lero tikulangula nanu za Yesu but mkaoneseza muri John 5:39 isa pena analukulenda kale zinali mu bantu maprofeti ndiponso after wanenera panthawi ino zamene iwo banali kunenera akwera kusasirizisa iye yano ma last days asiriza kulangula muli mwana wake. So tikangana muri John 5:39 tipeza pamene iye anali kunena Yesu kusimikiza kuti zonadi. So pamene usichima ma scriptures meaning akamba zama mawu yakuyambira kuli Genesis to Malachi pamene pasankhula mawu aya na kuona munga wapeza moyo wosati mawu aya yanena zaide. So kwanza umboni wa Yesu Kristu pamene akambauto musadendawa zonse zinali kulembedwa zonadi zinena zaide according to Elijah metachoka kuli Luka 24. So mukaonesesa so from Genesis to Malachi tikapita book yao chamene tifunika kupeza ichani ni Jesus Christ tifunika kumasulira Yesu Kristo tikalamba so kwa uku tikapwela tamasulira one person kapena utenga umene funika kupezeka ni umozi utenga wasiku ya leo nikaiko kugabira cha pamutu ninalofuna kuti tikadiaka first tipese poyambira kuti tipesese tikaigwira mawu ena ku Old Testament. Ninamupeleka Yesu after amasulira mawu yake anabwereranso kuwauza kuti ndiye mawu ya jamina masulira yamene John 5 futi anenera kuti konse uko bachita testify zaide ndiye mawu yaja yamene ninalangula paja ndikali nainu ndiye zamene iye analumasulira. So pachimaliziro chake tiona kuti 45 akolo bachangamula balipona usekuka maso why chifukwa achita explain bwino abamasulira ndiponso bamvesesa olo bayenda bali nawo umboni. That's why 48 kamba kuti manje mungaende then mukachitire umboni zamene iko mwaona ndio wakuli Mark pameneza urouza after wankazika. So Mark 15 mukalalikire gospel
cha moyo. Gospel amene waenda ukalalikira niti. So kutuma kwake Yesu ezo ziwa kuti bali nawo umboni, because kuli Luka 24:44 kwenda pansi parasi pamene banana wazo kuti kuli nawo umboni wamene mwaona na menso. So apa wazo to yendani kalalikire alalikira chani remission of sin. Mwayiona kuchosedwa kwa chimo ndikupeza chipulumutso kamba ka Yesu Kristu wamene aphedwa wakalalikira kuti muziko lonse lapansi. So alamba izi kubatuma kuti wakalalikire ndiye pamene papezeka futi pali msogonezo ukulu, because wamene vanatumiwa ndiwo adzameneze kutoka umozi. Then after apanga team 12 pakovu panachosana chipe umozi Yuda Iskarioti aenda basama 11 pamene anakamba mawu aya anauza chelo amodo bali 11 yendani mukalalikire kutenga gospel. Lero gospel amene bantu balalikira ninja amene maitaniwa kuti another gospel yamene batenga chape zina ya Yesu Kristu, but kuphunzitsa kwamene wena kuphunzitsa ndi kwawo. Yamene ndalalikira kumbuyo kuti bakupepa chape zina, but utenga kapena mukate wamene bazadya ni wabo ndiye banapaka, because banasankhidwa baenda na utenga wamene banawuziwa kuti uyu ndiye utenga wamene mwachitira umboni kalalikireni. So vambiri nichifukwa chake mulimepeza kama vambiri bali munjira ya chiwolongeko, because balibe utenga wamene wanzao wanauziwa bali 11 banapanga wao na kuenda nao. So ni vambiri because bali 11 ni mamono, mukaona 11 ni namba imono wamene wanasangini, but chikulu chili munjira ya chiwolongeko. Why? Chilalikira utenga wina wazina chape ya Yesu kwa mwamba. Ndiye papezeka problem. Mukapeza watu wali 200 balalikira utenga wakozi ufundi kozifunza unanga utenga wachokera kuti mavesi amene yaberenge waniati teze kukweshana na kamzimai kamfana tena hapa kamkashana kuseni pameta kupera kuyamba kukalalikira kakalazipa tikapera na chongo cha chikulu kukapasa mavesi kwa masulira kapaka makalazimu falasi atia mtu baba na yamba wakukamba mtu baba yenda. So zima pezeka kuti baba jesewa zintu zamene zizili zoyendera, then kuti uzichose umuze chazoona chikana chokosa pokapo ngati uyo anasankhidwa kuti uyo afuni kumvera chazoona zisakwanisika. Ndichifukwa chake wena ku Nigeria wachitolipira drama to ndizingati kuona to ya heaven ati mwako kuti bayika drama nifuna ioneko. Then fuzo yanga ni yakuti John 10:7 sikuiona pamene Yesu akamba kuti ndine to ya ku heaven. Pamene akamba I'm the door ndiyeko ani uzamulangiza kwani chitolipira drama. Ndiye panja ndikakwera muri Matthew 10:8 nikamba kuti tapasi wa impaso free of charge tifunika tipase futi free of charge kubantu bani kulipe kuti utenga kuti uzive ulete drama. Then manje wavekera wewe mtu waiti wose baberenga ni news upusa ku Nigeria afuna drama apanga mamilioni pakulangiza watu kwa kuendera kumwamba. Sipaseke sana ukakaenza mabiki ni pino wapageko bajawilana kama bambili wali kuchiwolongeko kunjira ya chiwolongeko basiyenda so chabe wolipinda basilipinda so chabe bati kulo people of grace tikulangiza chabe kuto chipulumutso ninchi tikakuzimisa Yesu John 17:3 ndishikiwe kwa sira wala kuti lero pamene akwa uzima waenda stili na malimitiza utambali akona tawi kakwana tizaimba naye haleluya. Tena bwana tendo wane kuti mawu yamene Yesu wenza kulangula pakutana kulangula kuti kuyambira kuli Moses kufikira kwa neneli wonse pamene wonse awa banalangula zaidi tifuna tioleko vesi imozi yamene iye amasulira. Then
kuti tipeze Yesu katika mawu yamene awo. Exodus 3 verse ya 9 kuenda kufika pa 19. Iyi ni nthawi yamene bana ba Israeli benze muukapolo bali na Fero. Utafara wanenza bana basunga bana ba Israeli muukapolo. Ni chanja mina uchitira so awanifuna bakhale so chapya bazinisebenzera so chapya muukapolo. Uwapasa zinthu zobalema mwamene umu nawo kubatutikiza zinchito muukapolo zolema. Ni chanji chitika taa aba bantu ndifuna bazinisebenzera. Then muno mwambo kuti naona namba kulira kwabo kuzinchito zamene bana ba Egypt babapasa kuwapanikiza nazo. Tikayangana nzinchito zitizo. Exodus 1 verse 13. Aba bantu ma Egyptians bezibonakala bali ni mabosi bakala ni mabosi bali kuona pa 14 bachitotenga zinthu zolema na mkwambo pambuyo tieni nawo bafuni kusebenza ikabapuka chinyanja ikamba kuti banasebenza mwakala fulakanga bili kusebenza kutoka bintu kama cheni mshambo ti sebenza twika kabani chiblogo cholema ti bakopulama ni chani cha bili mwashitira so abantu basungidwa muukapolo bafunika chabe kusebenza. So kusebenza kwabo why mwapanisha so then Mulungu akuti naona kulira kwabo na kumvera kulira kwabo zinchito za mbele babapanikiza nazo naona. Exodus 3 verse 10 ina ndani ezofuna Moses bwela nifuna bakole naye abachose bana banga mu Egypt yenda iwe. So kaya mwenye kupeza wote uyo Pharaoh amekayo ofya because pamela bawo zonye ndani nifuna iwe uyende kuli Pharaoh kamuuze kuti bana banga abachose kulani mkono mu Egypt. Ndime ndani ina kuti nikaende kumuuza Pharaoh kuti abachose bana bacha asiche pesa wale mfusufu na kuenda wachosa. Uyu muntu atumi pana Mulungu naona kulina kwao bana banga bacha. So nifuna muntu wabela zaenda abachose bacha then nasankayo ufuna abachose bacha ukambelayo abaleke bana ba Israeli bachokere. Then Moses afunza ndine ndani nekuti nikakambenayo chimomoto machapya muntu ku president kuta ndifuna kwa ma prisoners yao ubachose first thing uzambo zifunza ndine ndani kuti ngawauze so basakomera uyu kopesa kumungu ndanga yenda nizakala na iwe. So manje ukombelota azakala na iwe atia kapena apatika kala babili zizachitika ngema yopeza kuti pamenya apana kapaso Mulungu banaso kama kuti nizakupunzisa mokambira ukaenda kucha. Exodus 6 nizakupunzisa mukamba mokambira nikashita kwani ukafika chape kucha ndiye nzaba kupunza voka because problem ina ngemenze na Moses nzaba kuti enze na chipipwi kukamba nchikwa chake patawina na mpasa Aaron kuti bakale babili azimukambisa pamena amisa paja azikontoro lako to ezofuno kamba so apa ezofuno kamba so izakana ngati chokambirako chopitirako mwanyo ni token ya meli na kupasa hii kuti ukaenda usakwadilisa. Moses akapoti nikaenda kuli bana wa Israeli popesa zoona nienda manja wachitaponga wafasa kwa ngoli somewhere kakuti ka confidence kaja kalipo. So nikaenda nikawauza bana wa Israeli nisabauza banji then kwa 14 kaenda ukamuza kuti ndine na kutuma ndine wamena
ukati kwa ndine ndiyakutu anituma. Mungu ndienda kwa ukafika chapa kufunza funzo hilo. Kwanza uti Mungu ndine ndiyanituma ndiye. I am who I am. Ndiyanituma. So kama hapa tukapata aenda kulichora. Depende kuti I am out mpese ukabila kama I am that I am. John 8 verse 50. Yesu ukamba kuti Abraham anakondwelera siku hii yako, then anaiona pamene iwo walipokuonesa na zaka 50 zaka la panja hapa pano pachokera mafunzo. Then 58 key verse amene achokera kuja. Jesus said unto them, verily, verily, I say unto you, before Abraham was, I am. Ya jamaa yangu kuja. So Jesus ndio mozi analikuja. Amina kamba I am. Ukawauza kuti ndiye anituma. I am wabelewe. So I want to Moses pamina nalikuenda mafunzo yose pamina nalinana. Mafunzo yanalipo. But futo ni yakuti pamina aenda akalakola katauti. Moses jamene mulungu afunisisa paliwe ni kuchosa vana wa Israeli muukapolo. Mafunzo yambiri ni yanjani? Tuona Yesu achosa vana, achosa ma Gentiles muukapolo. Inani ni picture. That's why Yesu pajaka no. Mukaenda kuli Moses, kuyambira kuli Moses na nani Mose akamba zaidi. Ni picture bwanja betione. Tizaisiriza kusogoro unto you. So, ukabauze so chaka. Bana wa Israeli wakakufunza chaka kuti ni mtu wa kutuma. Ndiye amebedero kufunika mbaya kamene. Anakuza kuti yenda ukazikise bantu ao. Ma elders pamozi. Nipozo kwa ufundo kwa zele kuti zamene zikitika umo na ziona. Mulungu aziona. Zonse zamene wakuchitani bana wa Israeli. So kupezeka kuti Abraham Moses anaenda na kuchita zonse kulingana ni mwamene anauziwira. So maitafurati chokeko huko tiende kuli John tiende kuli Acts tuone tiambasa message yake kwa siku ya leo. Kuchosedwa kwa muukapolo. Kuchosedwa kwa muukapolo ndiyo title ya message hii kwa siku ya leo. Tifuna tuone kuchosedwa kuna liyo bana wa Israeli. Mimi nienja kuchosedwa kucha. Na zamene ni setipitamo. Zamene zina molochitika pamene Jesus last message. Last wamene ananangula kwa malizira. Mulita Hebrews 1:1. Because ananangula ma prophets first. Then apela anangula finally Yesu Kristo. Kupitira muli mwana wake last. So zamene anangamba huku. Tifuna tizione na zamene zina kuli wao huku. Zifaransa wanchi. Acts 7 verse 37. Acts 7 verse 34. Moses wakupanga iwe wakupasa iwe olamulira kapena ojajinga ndani musiwe pameneze kuyenda ingangani pamena nakuwa apachoza mchipuru baenda nao wajawani wanafika pa point ya kuti zona atibafika wakona tikangana kuli Exodus 14 kumbulo uchi Moses wawatenda yes na wachosa pamena wenda nao wenda utatiza tauka mbana uli hapa banaenda nao wajawani na kufika pa point ya mena wanabona wakona pamena mpachitika zintu zina zote upisa pamena wanabenda mchipuru uchi kuli zintu mena Moses enze kubalangiza akaeni watandao na iya ipalipe manzi pano mufuna manzi atenga ndodo achana kuti kuchimwala manzi yaoneka kiza mene zizindikiro zine za peneze kuchita pamene aenda
pakati pa Red Sea paja anataka mkondo wake pamanzi, manzi anagawikana. Ni sita zamene Moses anabalangiza ndishaipa urendo koma mena simakala na uchikulupiliro chofikapo zamene achita zonse zichokera kuti osaziwa kuti I am alangola kuja alinawo pamozi. Waini kama kuti alinawo pamozi ndiye mwala uja wamene uchosa manzi, ndiye ndoto ija yamene yapatula manzi, ndiye njira ija yamene yapangika pakati pa manzi, ndiye munthu wamene akuti I am nizakhala naiwe ubauza kuti ine ndiye nakutuma chose. So ndiye apangirana njira bali once 40 years mchikulu aenda alangiza zolangiza nditi yo 40 years iyo 40 years naewe niyo pesa akubantu ndiye nthawi yamene bantu banankhala na chilamulo kwa nthawi ya itali. Peki Yesu akabwera achosa ni kubisinga chape kwa zinthu uli wilderness muzanga kumbuyo anabwera lapolapo kucho ma Egyptians wamene kuona abalero simuzaonanso ni chani icho ni chilamulo chamene muona siku ya lero simuzachiona futi. Ndiye utometeli naye mkachisi muja zote zinazochitika wilderness muja tinali naye ni ndani wameambisa mabisa wametina nani so pesa kuwametina naye apeseka tienti musakire futi mpeze mwamusanga kuti tiende kusogolo. Exodus 20 verse 2. So uyu ndio mene baka kuto tinali naye wametina kuyenda mu wilderness. Niyo uyu wamene anabachosa muukapolo. Mwana Moses kuti ndiana bachosa but Mulungu I am the Lord thy God, which have brought thee out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Ndiye wamene wametinali naye mchukuru muja wamene iye ndiye mkachisi muja wamene iye anatichosa muukapolo. So tuona kuti Mulungu watu kwanza wamene aenda Moses ndiye alankhula. Moses anaenda ma questions yamenezo zipasa nikaenda kufunza kamba chani osaziwa kuti iye ndiye azapa kulankhula ndiye but apitira kuliwe tienti kwele kulasta pasulira mani kuti tione kuti drama iyi inaluchitika kuti zikuta bwanji zisina bwanji inali chani nikulupira kuti zachitika. Yes, Moses abatenga bana wa Israeli tabereka mabuku takala utenga tapasa umboni wazinthu mwamene zinalipendera kulingana ni chiyambi chamene ayamba nacho chamene Yesu alankhula kuti kuyambira kuli Moses kufikira kuli Malakai zinena zaine tifuna tione manje kuti drama iyi inaluchitika bwanji kuti Yesu alipo hapo pa drama hiyo. Tikaangalia kuli Galatians 3 verse 22 Moses wali ubachosa bana wa Israeli mukatyo akuti bali muukapolo. So Moses is a picture ya Yesu Kristu pamene Yesu Kristu azachosa bana wake muukapolo ati before akalime kubachosa banali kuti pansi pachilamulo. Kumbukani kuti Mulungu wanga akamba Yesu akamba kuti Mose olemedwa Mose mwamene mwatwika zinthu zolema bwerani kwa ine nikutuleni mupepuke. So akuti pamene uyu Yesu akalibe kubwera tinali pansi pachilamulo chinalicho tinalitokomeredwa kuyembekeza kuti timasulidwe nalero kulimene bakaliwokomeredwa sibaziba beza mwaliba haleluya baluvina na kuvina chimeso bati tukalukunga chani chilamulo vesesani pametienda kucha konse kunali kutileta chape kuli Mungu inali onani
wachosa apera nawo vana vaIsraeli vafika parupiri paja vasoona kuti pamanje tiendo tauka manzi ayo vatafika pamanzi paja vanambo waya mau nyambwera kuto Moses tenga ndondo uchaepo pamanzi chakwina wasebenzesa ndondo uli mzimu woyera vapita pamanzi mwapita yes tili pakati yapanga na marupiriso manzi tienti ivereke vesi Exodus 14 verse 27 pamene zinachitika izi manzi anagawikana vaja vantu vanazofuna kusvika paja nao vafuna kuti vajumbe soyeka kuti okay chakwini vasiyeni vajumba palasti pakaenda Moses akachaa futi manzi adzagwirana pindi akagwirana zonse ziyenda muiona panji pikicha iyo Jesus Christ pamene akamba kuti pamene akamba ku Galatians 3:25 tone Galatians 3:24 wherefore the law was our schoolmaster to bring us unto Christ that we might be justified by faith. So chilamulo sichoyenera kutauka kwenda sinja ina chichitapani chisinga pamene Yesu apera sititauka nacho chilamulo kwenda sinja ina waiona picture amene inalipo. That's why Moses Pharaoh na watu wake nazita zao zonse zichosekwa zienda ni manzi kuchitira kuti mukafika uku kutauka chabe bantu chilamulo sichitauka chiperekeza chabe chikafika pamanzi paja chifunika kuyenda na manzi chilipe chiko fruit mwachokanacho kutali muli muukapolo for a long time panje chingatauke akuti chitibweresa chabe kuli Yesu so chaperekeza zake za singa chifika manzi kulipe kutauka huko pamene upera pamene wafika out waenda ndiye pamene uona kutoke inali shadow ya chilamulo ukufutika kwao kuja wafutika kwa nthawi yaitali na chilamulo but after watengetwa na Yesu ukafika hapa mwina kama enough is enough tiye titauki izi zote za mbele mnakufutikana nazo lekani ziende akutia ya kambe pajiso 25 Galatians 3 verse 25 but after that faith is come we are no longer under the schoolmaster, we are no longer under the law. Sitili pansi futi pachi la mulo chija, sitili pansi futi pachi ukapolo uja, sitili pansi futi paparao yai tinachoka hapo nchifua chake anaenda pamene Romans 4:10 verse 4 akamba kuti Christ is the end of the law. Pamene iye wabwera zachira mulo zata zitera pati akuti zinaenda zonse na manzi so ukamwona kuti shadow ya ita Yesu Kristo anali kubwera usitapanda kubwera kuzatesa chira mulo chinaona mavutika kwa nthawi ya itali so sichifunika chipite iyayi kulanikira kwake kuja Moses kuyenda konse kuja ni nani naye but shadow inalipaja yakuti simungaone ndine wamene nizabwera kuti muoneseze manje kuti abwera mwine uzachita zamene analemba kuja zamene analuchita paja dafa kuti I am who I am ndiye then wabwera futi ndifuna muone last kuti muzindikire kuti zamene zija zinachitika paja ndiye zamene nichita chilamulo chisiya. Galatians 5 chikasira zikuti panji nanga Galatians 5 verse 1 stand fast therefore in liberty wherewith Christ have made us free and be not entangled again with the yoke of bondage. Wamene apwerera pamene Yesu wati masula then upwerera futi chini kwa iwe so wamene afuna kutauka futi
mwana uja wa Moses redizi ukatauza mfutu wa indao ni chala zako hizo eva kakutauza wapitirani because waona chani waipeza njira ukawana njira yokutaukira sufunika kuperera futi kumbuyo akuti wamene apwerera kungangenaso futi muukapolo ni zaeka izo. Behold, I Peter say unto you that if you have circumcised, Christ should profit you nothing. So circumcision was the inani chilamulo. So ngati kupwerera naso kumalamulo ya futi wa kusula pang'ono chilipe pindu mwa Yesu Kristo. For I testify again to everyone, to every man that is circumcised, that he is a debtor to do the whole law. Koti mtakwanisa yako ukafuti malamulo ya Yesu watu sampo. Because ukashita bei mozi akutuli na mkongole okija zonse. So ukashita kwa chimozi ngatumele kacha kupijeka ati ichipopeza chigani chilamulo bena wawakana but mao wakaweleka bulobwilu muli Hebrews 7 verse 5 going down pamene kama kuti vanalu chitakizi kamba kachilamulo. So ndiyo kuti lilamulo mopelekera chakumi na cheve lilamulo awa ndiye bantu wamozi wamelesa wamapeleka Deuteronomy 14:22 kwenda pansi ukapeleka chakumi ulina mkongole yochita zonse zosastira. Lero tikamba kuzikamba one by one sunga kwanize ndichifukwa chako wanzako vanakhala muukapolo uja because siwana kwanize kuzichosamo but wotichosa abwera atichosamo pasti panaena ukuti nibwerere wona manje pamene tichitika palifo. Christ became of no effect unto you, whosoever of you are justified by the law, you are fallen from grace. So once wafukuzipanga kuti ine nili muchiyero pamene ukugwira chilamulo akuti wangu wa kuchisomo cha Mulungu. So ngati kuchisomo cha Mulungu sulipo uyendera pati ndiye paja usala panja paweka even ti under grace tiendera chisomo cha Mulungu but ukuchita zinthu za chilamulo akuti siuchita ndi chimozimozi wina abwera amayi bapyanga muyumba mwana abwera amapita mufuti kuonesa kuti amayi wako zanagwire ntchito yokosoka iwe ndiyo usi zakhala panja amayi wako pamene apyanga ubweza kuti chipyanga upita kumene muti zingala zamene amayi wako wapanga zilibe phindu ndiye pamene chiwonekera. So manje phindu yako lilipati peza kuti nikapereka chakulu kapena nikapeleka zapachaka Mulungu wazani mbere chifungu zachaka zamene zibwera sizikhala na phindu kali zinali chilamulo zamene Yesu anakwera kuzachichosera zinali zolemba. So akuti wamene iye achita zamene Yesu anachosa chionesa kuti Yesu alibe phindu ndi iye ndiponso kuchisomo chake sulipo. Ngati sulipo pa chisomo chake funzo langa linakuti ulipati ndawina aliyense pamene ali paziko lapansi sali 100% perfect tizakangena mfumu wa Mulungu kamba kachisomo cha Mulungu. Then chisomo cha Mulungu chapene chikamba kuti wamene aesa kuchisakira chisomo chimene ndiye wamene nichitira chifundo. Si wonse kuti wazangena na isomo but wamene aesa kuzipeza pamene pafunikira kupezeka kuchita zamene zifunikira kuchitika ndiye wapeza chisomo wapulumusa. So kiona kuti nikabwerera kuli Genesis Exodus 3 verse 9
So kutumikira kwake Mulungu anaona kulira kwatu, anaona kuti ndingakale kuti naononga ziko aba bantu chamene banyamula ichilamulo sichikwanisa kubapulumusa. Koyamba kuli Nowa nayesa kulalikira kutenga bati abo bantu sonamvesese chilamulo chamene bagwira sibakwanisa kuchikonga bwino, chibalemera. Ndiye pamene akwera Loti nanga iwe sifanji akuti ine nayesa naine kumvesesa kutenga bati kwa ine tilichape batatu nanga uko kuli Nowa banalichape 5 kuja pamoja kulupuluka chape 8. So Mulungu kuona kuti abantu balira nichitamani ndipino ndipase mwana wanga umozi akamasulire aba bantu kuti mwina aba bantu bangamvesese chamene nabampaka ichi chamene chatwikiwa ichilamulo chalema. Ndiye kukwera kwake manje kuzachosapo ndiye drama amene mweze kuona kuti Moses aenda akafika paja atauka pambuyo pake grupu yonse jaina kubafutisa ipwera ikufa inalishadwa yachani ya chilamulo chokufutisani ngati chachoka Tachosedwa ndiye wamene anachiyika uwona kuti anachitokambira kuti Moses pamene uyenda kulifana but remember kuti uyu muntu vero namuyumisa mtima kuti asabataye ndichani umuyumisa mtima ise ndiyo tukafika chetawi moza wapase bantu wachofu taa nifuna akose mtima first mufutaneko hapa mukasiliza nizapwela ndiye pamene wana utapwela utama tiye manje naona mulila kwa then atichosa umafutu na kutipasa freedom but chenjezo nyakuti pamene iwe ukuchisata chilamulo chimenechi chikupeleka kuti ndiye panena kama kuti ngongole mulinayo wamene muchita one side ndikonza koma kwina simuspitiliza tiye tilengeko pesi yamalizira tichenzeze awo wamene machita one side chilamulo one side vaona monga vakonza kasi vakonza Galatians 3 verse yake ya 10. For as many as are of the works of the law are under the case. So you wamene uchita kuti kukonza kukamono naona monga vitu vilipi, you are under the case. For it is written, cursed is everyone that continueth not in all things which are written in the books of the law to do them. So iwe ufunika kushita zote za chilamulo. Once washitako cheka mosi, you are cursed. Then your case si ya muntu ni ya Mulungu. Ndiye chenjezo amene ndikusilani pa siku ya leo. So pamene ndikumaliza utenga wate chamwino Mulungu watichitira chifundo nthawi zonse tipitirize kumba utenga wa Mulungu wamene utipasa chipulumutso kulingana na John 17 verse 3 yamene kama kuti moyo wosatha ni uwu timakhala utenga wa moyo wosatha nthawi zonse kukumasulirani Yesu ngakhale kumavesi yali ku Old Testament tifunika takupasani Yesu utenga uwu wamene kama kuti chapa mtu chake